Zone yanjye imeze neza we. Utese mwana. Wowe ntabwo bizi. Uzi abana barimo kushiturira. Ntabwo uzi uburyo ngewe zone yanjye imeze. Ahari indimuka. Hari igisambu noneho mfite ngewe. Cyitwa ndera. Apostle we have this. Uzi ibintu kiri gushitura. Wana ni danje kabisa. Ujura koko. Aho ngaho nawe urasesereje. Izo ziri hehera. Kamba inzira phone bahamagare. Phone yaje nawe twaye. Phone. Dore ngaka sakara. Ntabwo narinzi ko nawe wansura turi kumwe. Ako mwana mu nama nyine ni ukugira ngo nkweremo n'abajura. Uretse nzakwiba matora. Matora. Kandi iryamyeho. Ha mwana. Uzashyiremo imiyaga. Shareka bahamagare baze ngira icyo mbabwira. Allo. Uriye waje geraho. Uzimezige iri guca hano. Shawe urananiye kabisa tebuka ahubwo wirukanka nkwereka umuzigo wa danje dushitura kintu. Sawa nari. Neza bite? Kabona bahirwaye nyine. Ugusha konde uza wahagira ibyo n'ibicyo ufite. Aka niko kazi kanje. Reka turebe. Apostle we have this. Isiza phone tize mu rugora. Yakareka. Isiza phone tize mu rugo banyarwa. Oya, bawitonze. Tubanze turebe neza. Isiza phone tize mu rugo. Oya. Zana ndebe. Ndebe zose. Ndebe sha. Wowe nabikubwiye. Nkubwiye izi telefone ni z'abaturanyi birabazanye ngo mbacagingire mu rugo. Wapi naga ariho. Nese wamboye. Nako wakomise nzimenye use mbikubwiye nabizi. Ikimenyetso kiriye. Nta maso ajya. Urugabo basore ufite amaso nk'amatushi ya computer rwa burakunye. Ako byareba nabi. Turaza kukwigaho. Reka mbahamagare batebuke. Uretse guhamagara. Ingofero yanjye igiye he? Ni bro. Nabivuga. Mituhamagazo n'amavuba. Wimbuza. Hello. Wewe irakize. Uriye sha. Mane tebuka none ahangaha turashaka kurema inama hahandi nyine. Hahandi duteranira nk'abantu nyine b'abakokozi. Sawa tebuka. Nwa mupira wanjye ndawubu. Turi kumwe sore bakanyambaye. Apostle we have this. Koko bro yanjye. Shausiga eshatu wana. Sigo winyiba mwana. Mutaravuga. Oya urakabije. Mutaravuga. Cyako umusenzi unwariye ingofero. Dore Ingofero yanjye bari bayikunze. bayibwanye mwana. Agashati yanjye sere y'inkambaye. Wewe urutwaro uteye nk'urutare rurareba rwajyamo ingofero. Wabuzwa n'icyo ufite akeza. N'agahanga gahuru uteye nk'ak'ifa. Yugishakuza. Tuza. Jya binjyaniye umupira. Ufite umutwe utenga. Hanyuma rero uretse kibazo aricyo duheraho cy'abantu muri kwibana kandi mubana. Mubyigeho nibyo. Mwana siko telefone yanyibuze. Abase wowe waba wibyiza abandi wowe ukayibona. Ibi ntago ari byo. Inama igomba kuba koko. Ntabwo wayibona sha. Igomba guheraho. Ntabwo wayibona. Bona sisigaye ibigira amaguru. Kare. Wasanga uyifite rega bambwiye ko wibana. Aha hantu dufitamo inyagera nyinshi. Zirahari. Yakareka nayo natwaye. Uzabaririza ninjye pasiteri yakuye. Urajya kuvuga ngo nakubiye telefone harabwo ari yenge se. Oya. Katurebe. Uretse. Iyi telefone ifitiye fagitire. Ngiye gite garate. Garate. Nisakuza Ceceka wanze jye. Tangira vuba ho. Urumva iki kigoryi nyoboye da nguze nguki. Utiyoboreshaje iki se? Ahubwo iyo nama haguruka bayo uyobora. Uyobore naka twishyuba wazanye iki? Jebe bigoryi nabyica nyiyoboye. Wewe agahanga nk'akimondo se wawe. Wowe ahubwo bahita bakuvana muri karabu. Bahita bakujyana aho ngaho gukatira izo ndese. Katosa wanze jye. Oya icyo nicyo cyakubera umva niga. Mwebwe si mubibona. Efiyo. Mucyono. Oya nabyo ntiyabishobora. Ahubwo sha nawe uratinyuka ukavuga. Navuga. Urasigara ngana amata matemba maribo ruboshe cyo cyamugora utoga. Yakashabye subisoni. Ako genda bigiye mwahereye mushwana. Byo byatuzanye hano. Kuvuga ingingo y'ingenzi tugiye kwiga. Uko bakamugora utoga. Murapiki. Ako kana sise katumye yiba. Gacecetse aho ngaho. Umumagara kirashenye. Karakaryoke. Uranyumva igicucu hano akaryoke k'ibiki wakigoryo. Ako ibyo bintu birashekeje. ese muyobo nawe
kagira imana mwatuje tukumvikana. Bara nk'umuyobozi akamubwira, yicara mubwira. Ubu ni njye muyobozi mutuze mbayoberera inama. Siko umuyobozi w'utuguru ngutwe imisambi. Ese wowe ufite urwo burungu ari umuntu abanze baririze sha. Reka nicara. Ariko nubashima inama ntabwo ari wowe nubashye. Umuyobozi nibyo birimo. Mwese ikitazamo n'ikiye simwe bwo mubizanyemo. Kazana umuziha muzuru. Ahubwo se ikitazamo ahubwo n'iki? kitari buzemo ni iki? Kita nuko musize babishe.